Muy buena gente, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video. Hoy vamos a hacer probando una receta de slime. Lo vamos a hacer con papeles. Y aquí vamos a guardar los papeles. Bueno, aquí está mi amiga, con ella la vamos a hacer saludar. Bueno, cuando esté todo listo, empezamos el video. Obvio. ¡Chau! Bueno, aquí ya guardamos uno, miren. Ya guardamos un papel. Vamos por el otro. Ahora sí. Bueno. Llegamos al millón. Ahí va otro. Tum. Espérenme. Bueno, ya chicos. Ya estamos, vamos a hacer el slime. Ahí vamos a buscar los ingredientes. Llegamos al millón. Sí. Vamos a ver si nos sale, chicos. Sí, qué bueno. Sí, estoy grabando. Bueno, vamos. ¿Dónde se prende la luz? Que no se nota nada. No te preocupes. Y aquí va a estar todo lo que Espérenme. y vamos a poner una música para que no se vea tan fome como los demás. Bueno, aquí. Chicos, espérense. La cola fría. Vamos a darlo vuelta. Esto. Llegamos al millón. Ya. Aquí. Ahí. Ya. ¿En qué apoyo la cámara? ¿Un zapato? Bueno, ya. Ando a buscar Solita. Ahí está. Por ahí se ve la canción, por ahí. Por ahí. Bueno. Ahora vamos a empezar con el primero. Espérense. Bueno, ya. Espérenme. Ya. Primero. La cola fría. No. Qué huevo. Hace tiempo está puesta pa' mí. Envío una foto, dime que hay pa' mí. Que yo te quiero Con la Primero es cola fría. Y vamos a ver el otro. ¿Cuál es? ¿Cuál es el otro? Esta es la cola fría. Esta era la cola que ya le echamos. Viene el detergente. Vamos a ir a buscarlo, pro. Bueno, aquí está el detergente, lo llevamos. Pro. No, ahí no. Ya. El detergente y el otro es el colorante. Bueno, vamos a echar un poquito nomás de detergente. Porque hay que echar. ¿Ah? Hay que echarlo. Te envié location pa' que ahí me esperé. Tú callado pa' que tu novio no se entere. Está dura sin que se opere. Dice que conmigo Ya, un poquito no. Listo. Después lo mezclamos todo a la vez. como se le indió. No, ahora hay que mezclarlo. No, pero sí No, con la cuchara. la echo afuera pa' que no haya envío. ¿A qué le echaste, weón? Te cuchito Fendi, con tu novio ni la fuma Fenty. Que te planteo que tiene Mercedes y siempre lo tiene en ti. Yo sé que tú no te metes con cualquiera. Puesto pa' ti, pa' hacer lo que tú Me quieras. esperas sola, solita. Vengo, mami, que tu cuerpo me necesita. Hacemos todas las cosas que tú quieres. De la manera que tú quieres. ¿Qué te parece si me esperas sola, solita? Vengo, mami, que tu cuerpo me necesita.
Viene el talco. Sola te voy a romper mi ropa. Tú con esa nalga de todas me la cobras. No me deja pasar ni una por la baby, doy mi fortuna. Si le busca el play en el celu, tiene todos los temas de Ozuna. Amiga la bebé, trépate, llámelo como quiera. Usted me dice que yo tengo club para repartirle, que no le dé. Y si está sola, solita, rápido solicita, que yo llevo en el perro pa' comerme la completita. Sola, solita, Rápido solicita. Yo después mezclo un poco. Espera, sale. Ya. Me voy. ¿Ah? Déjame mezclar yo también. No, yo solo Me sale el más colorante. colorante. Ya, ahora sí. Me voy a limpiar ahí. ¿Ya tenemos mezcla ya? Yo. Bien. Hay que mancharse, pero ¿por qué se mancha esto? Muestra. Bueno, estamos mezclando. Vamos a echar un poquito nomás de talco. Uy, un poquito verás. Y ahora, Esperen que nos vamos a ir a lavar todas las manos. Vamos. Bueno, ya. Muestra la cámara. Muchachos, sigan sumando. Nosotros seguimos multiplicando. Haciendo plata. ahora el detergente con el talco. Yo revuelvo. Ya, bolita, déjame mezclar un poco. Estoy mezclado todo el rato. Espérate, para echarle colorante. Sí, hay mucho. Hay que apurarnos. Ya producción, hacete ahora. Ah, está bien. Páralo. No, esa canción. Bueno, ya, chicos. Y creo que Se está formando, a ver. le falta mucho todavía. Déjame mezclarlo, por favor. Espérate. Este está haciendo un poco. Uy, espera. Mira. Ay, no me manché. Pero tú no me echaste. Me eché la culpa a mí. Ya, pues déjame mezclar. Si viene Víctor, lo ayudo. Viene mejor. Ya. Pero bueno. Bueno, ya, chicos. Y no se hizo, por si acaso. Quedó como arena y movediza. A ver. Bueno, y esto fue todo el video. Pero sí se hizo, chicos.